aga ta on . No Lauri ennustaks kuskil 280. 280 isegi, jah. See Omega tundub küll päris originaal. Keegi oleks nagu aega tagasi kerinud 90-tesse. Ja kohe vaatame, kas ka meie kõik mõõdikud toimivad. Lauri Laine. 235 öeldakse, et tuleb talle. Midagi ikkagist on siis pahasti Lauri autoga. Lauri on siis varem sõitnud ka siin Audidega 259 eelmisel aastal Audi S4-ga. 230 pluss hobujõudu tal oli siis. No täna võiks ikkagi parandada oma tulemust. Võiks parandada, jah. Kaksada 268 tuleb sealt välja.